Муркаш районӗнчи Юрпаш тата Атапай ялӗсенче ӗнер пушар алхаснӑ. Сӑлтавӗ яланхи пекех пӗр хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманни. Ҫакӑ икӗ тӗслӗхре лаҫпа йывӑҫ ҫурт кӗлленнӗ. Канаш районӗнчи Кивӗ Шелттем ялӗнче ҫурт тӑрри тата вите ҫуннӑ. Унти кроликсем вилнӗ. Ҫакӑн пирки пире Канаш хулин МЧСӗн ӗҫченӗ Владислав Кириллов пӗлтерет. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче вырсарни кун кӑнтӑрла пӗрре иртни 14 минутра Канашри пушар хуралне Канаш районӗнче Кивӗ Шелттем ялӗнче пӳрт ҫунни пирки хурав килчӗ. Ку пушара сӳнтерме пурӗ виҫӗ пушар машини тухнӑ тата пӗр трактор. Пушар сӳнтерекенсем Кивӗ Шелттем ялне ҫитнӗ ҫӗре вут-ҫулӑм кил хуҫалӑхри хуралтӑсене ярса илнӗ. Ҫак кун вут-ҫулӑма алхасма ҫут ҫанталӑкӗ те пулӑшрӗ, ҫилӗ вӑйлӑ пулчӗ. Ҫил вӑййине пӑхмасӑр пушар сӳнтерекенсем пӗтӗм хӑйсен вӑйне хурса пушара ытла алхасма памарӗҫ. Пурӑнмалли ҫурта, гараж, мунча тата юнашар пурӑнакан ҫынсен хуҫалӑхӗсене хӑтарса хӑварнӑ. Анчах та хуҫалӑхри выльӑх-чӗрлӗх тытмалли сарайне, шыв ӑшӑтмалли лаҫа пушар сӳнтерекенсем ҫӑлса хӑвараймарӗҫ. Ҫавӑн пекех пушарта сарайӗнче усранӑ хӗрӗхе яхӑн кролик ҫунса вилнӗ. Кил хуҫисем ҫак хуҫалӑхри пурӑнмалли пӳрте, мунчине тата выльӑх-чӗрлӗх тытмалли сарайне страхланӑ пулнӑ, анчах та выльӑх-чӗрлӗхне, кроликӗсене страхламан. Пушар сӑлтавне тӗпченӗ май кил хуҫалӑхри вырнаҫнӑ лаҫри юсавсӑр кӑмакана кил хуҫин амӑшӗ хутса ярса пӑхмасӑр пӑрахса хӑварнипе тухнӑ.